Хьайн валле, кӀант хьажайталахь, хьан ваьлла. Чу вахта. Оцу чохь сурт ша ма-дарра гайта. Оцу чохь сурт ша ма-дарра гайта. ТӀаккха Дела, хӀинца тховса хьо хӀунда веана ца боху ша аьлла, хьан дар бахьана хӀунда дара? Хьо я ца эца веана ду те хьо, я шен хан тӀекхаьчна веана ду те, я тохара хӀинццалц хьашалла веана ду те хьо? ТӀаккха вай ша муха дечу ша ма веана, да, тӀаккха хьо муха вала оьшуш хӀума ду дац? И вай хьехо хир волу, Далла дуьхьал хета, хан ма ю хьан тӀекхаьчна. ТӀаккха хьан тезет дӀахӀотто, Жабраил-малайко, и тезет дӀаоьцуш долуш, стигалшкахь малайкийн тезет ма ду дӀахӀуттуш, хьан сан дӀайолуш. ТӀаккха иштта дерриге хӀора лаьрий мехкарий хьоьжуш ма бу. ТӀаккха айхьа хьехош хилла волуш волчу хьан Далла дуьхьал ваха хӀунда ца лаьа хьуна? Дера и дерриге ялсаманин неӀарш йиллина ма ю хьуна, чӀогӀа хастам бина. И дерриге дан дара, тӀаккха цхьа хӀума новкъа долуш ву ша аьлла хилла. ХӀун ду аьлча, ша шена беза а безаш, ша а везаш, Дела хьехош буьтуш нах бу ша, оцу наха дӀавахар новкъа хеташ, дӀавахар. Ерриге и муха Далла кечйина аша. ТӀаккха Далла тӀе дахана хиллера и мулкал. ТӀаккха ша хӀара тӀаьххьалерчу, оцу Исрафил-малайк хьалхара зурман чу хӀутту аьлла, адам хилла цӀе йолуш малайк хьаьжча, дийца аьлла, хьалой вита ша яхалой. Витина ву иза аьлла, иштта хан елла цунна аьлла. ТӀаккха муьлхха а вай дӀаелла хилла йолчу мажлисехь, цхьа баьргара хи а долуш, цхьа юха-юха, цхьа зикар дан, назма алахь, салават, юха-юха иштта цхьа дог догӀуш ву, цхьа дӀадоха дог ца догӀуш. Иза и Хизир-пайхамар кхача жуьргало ю бохуш, иштта хьожа и мажлис. Иштта цхьа хӀума дан. ТӀаккха Дала мукъ лахь, алхьамдулиллахӀ, сайна хазахетарг цунах иза, сайна хӀинца хезна хууш ма доцу. Цунах хазахетарг. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, вай устаз аьллера аьлла ду, ша иштта астагӀфируллахӀ баккхийта. АстагӀфируллахӀ дукха баьхна шуна, алхьамдулиллахӀ баьхна шуна аьлла бах. ТӀаккха и алхьамдулиллахӀ бохург, вай алхьамдулиллахӀ бохучу дашехь бархӀ элп ду аьлла ду жайнахь. И бархӀ элп ахь, и алхьамдулиллахӀ аьлла Делан дагахь волуш ахь аьлча, бархӀ ялсамани ю, и бархӀ ялсамани Ӏаш дӀайоьллуш бу, лекха волуш волу Дела аьлла. ТӀаккха хьо цу чу ваханчул тӀаьхьа бен тӀекховдур йолуш ма яц. Амма и Делан дагахь волуш, доггах ахь аьлла долуш долу алхьамдулиллахӀ. Кханалерчу къематдийнахь ла илаха иллаллахӀ бохург, алхьамдулиллахӀ бохург я мизан терзан тӀе дилла долийча, цаьршиннах дина муьлхха ду ла илаха иллаллахӀ бохург, Дела цхьаъ вар ду, Дела вуй хаийтар, тасадар, алхьамдулиллахӀ бохург, Далла хастам бар ду. Дина муьлхха хир дара цаьршиннах аьлча, жайнахь, эвлаяийн жайнахь дуьйцу иза. Цара оцу алхьамдулиллахӀ бохуш долчо и терза алсам ваккхар ду аьлла ду, мизан терза алсам таӀор ду. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, ма дерриге и терза лале дӀадаккхал ду бара. Ну, и ла илаха иллаллахӀ мичахь олуш ду, цуьнан маьӀна, цуьнан дилла деза меттиг мичахь ю, алхьамдулиллахӀ мичахь олуш ду, цуьнан маьӀна, цуьнан дилла деза меттиг мичахь ю хьовсийша. Цара и муха боху аьлча, ла илаха иллаллахӀ бохург цхьа къа а динчу стага, цхьа зуламаш а дина, цхьа къинош а дина, цхьа Ӏеса а лелла стаг вуй, юха цо ла илаха иллаллахӀ аьлча, цуьнан тобанна И тоба цуьнан Дала къобалдеш, сан хӀинццалц тохара хьайн волера дӀа а даьлла, и АллахӀ цхьаъ бен вац, хӀинца тӀевирзи со оцу АллахӀана, цхьаъ бен оцу озо боху дийр ду боху. И Дела цхьаъ вар сацадар ду бах. АлхьамдулиллахӀ, хӀунда аьлча, и цхьаъ вар сацарал доккха ду бах, оцу Дала, и цхьаъ волуш волчу Дала хьайна лууш, шен луъург хьуна тӀедичи, ахь диччанца реза ву. Хьайна лаахь жоьжахати чу а кхоссу со, хьайна лаахь жоьжахати цхьана боьранаш чу тӀулг а деша соьх, букъ а деша соьх, бохург оцу Далла полностью и Делан лай ву и, ой, иза и Далла дӀавалар ду бах, алхьамдулиллахӀ. Цундела алхьамдулиллахӀ деза хир ду аьлла. Оцу ШаӀрани жаваб йо. Вай устаза аьллера аьлла, алхьамдулиллахӀ, ШаӀрани. Аша бахарш, астагӀфируллахӀ, дика бахарш аьлла. Да, Дела воцург, дозалла хиъна дийцина вер вац. Дуьххьара Жабраил-малайко ша мила ду, и Дела цхьаъ волуш, Дела цхьаъ вуй хоьцуш, ша кхоьллина ша мила ду, ша хиъначул тӀаьхьа, уггар хьалха Жабраил-малайка сийлахьчохь аьлла ду бах, алхьамдулиллахӀ. Дуьххьара ла илахӀа иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха алхьамдулиллахӀ, дукха алхьамдулиллахӀ дийцина бах аьлла Жабраил. Дала вай Мухьаммаде, Делан салам хилла цунна, и кхуллучу заман чохь, алхьамдулиллахӀ, вай элчано аьлча, тӀаккха оцу алхьамдулиллахӀ бохучу дашана кхоьллина боху элча. ТӀаккха юха тӀаьхьа 2000 шо даьлча, Адам-пайхамар гилла, лаьтта гилла а йина, иштта Адам-пайхамар кхоллира Дала. Оцу Адам-пайхамар юха чу садалочун, оцу Адам-пайхамара и хьорш хӀума тоьхна, йовхарш тоьхна, и тоьхна, цо алхьамдулиллахӀ элира, тӀаккха оцу Мухьаммаде 2000 шо хьалха аьлла долуш ду, дош Дала юха цуьнга элира, оцу алхьамдулиллахӀ бохучу дашана кхоьллина аьлла. Деза дош ду, чӀогӀа Дала деза дош ду. Хьалха вайн хьаде везаш ву оцу Дела.